sur les berges, encore et toujours des joncs. Pour joindre quoi? L'eau du Don au flot de nuages, des nuages qui descendent bas, à fleurs de joncs, qui se mirent dans l'eau du Don. Par-dessus les flots, un cormoran se hasarde, glisse à la surface des joncs, pique dans l'eau du Don, puis remonte se cogner aux nuages, descendu plus bas, très bas sur les joncs, qui se fondent avec le Don. Et mon bateau passe, et je soupire à bord. Je regarde l'eau sous les joncs, celle qu'on appelle le Don, et je vois ces flots de nuages tomber si bas, tellement bas, sur les plumes des joncs, qu'ils se noient dans l'eau du Don. C'est le chapitre. Дерибу. Okay. А нет, это текущий это дом. Нет, сейчас. Сейчас дерибу. Il me prend des envies de partir à la dérive, de croiser de loin en loin quelques mots, ces bouées flottant sur le silence d'une mer d'encre au souffle d'absence, de les laisser derrière moi, sans écouter leur voix de sirène, éviter les atolls bavards, grouillant de petits souvenirs voraces aux soupirs ligoreux, me laisser porter plus loin, vers ce brouillard accueillant, comme une résidence pleine de gouttes à la nostalgie odorante, et laisser glisser sur ma peau sèche, y dessiner des colliers, des bracelets, amonceler leurs perles et attendre l'orage. Le grand orage qui resserre les fils et finir droit et fait tenir droit l'idole dans sa barque jusqu'au prochain rivage. Là-bas, au loin, à condition que je veille ramer les doigts vers le sable, celui qui veut tellement partir, revenir, celui qui hésite, qui appelle. Le voyageur inconscient à la dérive. Le troisième. La Bayadère. Entre deux fils, je me promène. Un fil à la patte et la corde au cou. Je suis la Bayadère des hautes corniches que j'aime par-dessus tout. En bas, des nuages, en haut, des sapins. D'un œil avide, ils épient mon équilibre de nomade, danse des mains, mon équilibre de nomade, défiant leur mirage lointain. Parfois, je me penche sur un lac salé ou le vol d'un tarin. Lequel connaît la réponse? Est-ce le miroir ou une flèche qui scellera mon destin? Merci beaucoup, c'est passé.